hapon, mga tugang. Aldo po katanin na Miyerkules. Pasensya na kamo, medyo pigingal-hingal kita ta. Nagdalagan kita sa hagdan. Salamat tabi, Kuya Ronald. Bueno, kumusta po ang gabos? Miyerkules, mainit ang panahon. And mainit man ang mga figuroran ngunyan sa lado nasyonal. May kinaaraman mga tugang sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Napasain na so pinangakong unity sa mga Pinoy. Ano? Napasain na daw, ano? Sana dahil makaapektar sa dalagan kan nasyon, sa kumbaga maray na ururon kan mga leaders at dipisil baga pag ang sarong nasyon mga tugang. So mga harlangkaw na mga leader ta, so mga congressmen, senador, vice president, sundo sa president, dahil magkakasurondo, ano, pero ang kada saro sa inda may wisdom kung pigigibo nindaan sa indang mga pigigibo sa ngunya. Okay, natabi ko yan, testingon ko daw, testingon ta daw. Bueno. Maray na hapon po sa kabos. Sa pangaran kan bilog na tropa kan DCGB. Asin sa pangaran po kan regular din dong kaibahan digdi sa programang Bicol Target Afternoon Edition. Kita mo na mga tugang na mag-iriba-ibahan ngunya na pagkahapon. Ako po si Joshua Bino. Igwa po mga tugang nin importanteng piglakaw, si Sir Pio Fernandez. Para mientras kita na mo na, pagtsagaan na mo na nindo si Joshua Bino. Pagtsagaan na mo na si Joshua Bino. Kaysa man sa di ka tanim pag-uri-istoryahan lamang unya na pagkahapon. Si iba siguro nag-iipos na kan sa indang pamanggihan, ano lamang an maray na pamanggihan ngunya na Miyerkules. Mga tugang, bago ang boss, kwenta mo na ang report. Hali dyan sa lawas sa City Hall. Si Sir Al Armario. Sir Al, maray na hapon. Thank you so much sa Diyos pa, maray na hapon. Tulong bulan na sana bago ang eleksyon. May kanya-kanya ng strategy ngunyan na plano. Na mga aspirante kung paano gumana na dahil nag-aasa sa pag-iriba. Yan ang namumonitor ta sa hiro-hiro ngunyan kan mga aspirante. Dahil si paranin man natin pag-ultima ora, karamitan man sana ang mangyayari, nalaglagan ka na pag-iriba. Sa kunyan, aktibo pa ang iba-iba ka na mga aspirante sa pagbirisita sa mga barangay, manaylain na mga okasyon, aktibidad, dahil sarakayan, kundi nagugulpi sa gastos, may mga kapital. So iba, sakay-sakay sana. May nag-aagrangay na nga sa gastos. Mientras so iba, talagang kulang-kulang man sa kapital. Alagad siring sa natin ang eksperyensya. Pag-abot ka na oras, kanya-kanya magyaray na special operation na namomonitor ta. Iyan ngunyan ang pigandaan kanibang aspirante dahil talagang pigilaoman na naglagan sa ultima ora. Maski magka-grupo man sana, iyan ang talagang aktual na nangyayari pag-abot kan eleksyon. Dami Diyos mo ang informasyon. Digdi sa luwas, Al Armario, DCGB. DZGB, malalauman sa gabos na oras. Aha, salamat tabi Kuya Al. Eleksyon. Arani na talaga ang eleksyon mga tugang. Ano? Kung ano-ano na sa ng mga istorya ang nagbuburtwa dyan sa tuyang palibot, mga preparasyon.
para sa paabot na eleksyon. Nagkapirang simara na sa natabi baga mga tugang, mapuo naman ang campaign period para sa mga kandidato sa national level. Poon sa senador, mabuda sa mga party list. Bahay na mga tugang, subaretang niya na pagkahapon, sobra sa 200 na mga miyembros kan House of Representatives kan Kongreso, nagpirma po sa sarong impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte matapos ang sobra sarong bulan na nga ni, sobra sarong bulan ng kumbaga pinag-uurunan ini. Sa House Plenary Session ngunya na Miyerkules, 215 mga tugang hali sa 306 ng mga miyembros kan House of Representatives ang nagsuporta sa preskuhon pa mainit-init pang complaint, impeachment complaint kontra kay Duterte. Sarap baga kayo ng mga tugang sa pinakamainit na kumbaga pigaga po kay Duterte. Itong mga paggastos niya na ligado day maipaliwanag din basta-basta kan mga confidential funds kan Office of the Vice President buda kan Department of Education kay ito kan pigkakapotan niya pa bago ipinalis sa bagong DepEd Secretary na si dating Senador Sonny Angara. Itong 215 mga tugang na boto na nagreklamo kay Duterte, sobra-sobra pa ito sa kumbaga kinakaipuan na bilang. Diba? Sobra-sobra pa ito sa kinakaipuan na bilang para sa complaint may transmit pasiring sa Senado para dumanman to karon. Diba? Tangkaipuan sa nadak ang kumbaga ang kinakaipuan na bilang is 102 votes. Ito nag-arabot pa nga ng 215. Diba? Ibig sabihin, halos mga tugang kadaklan kan mga congressmen tangon yan bako na pabor wara na sa sarong dalagan buda ang mga Duterte. Kundi ilingon ta sa mga maabot na daw kung ano ang magiging mga update may kinaraman digdi tabi mga friends. Gari naglalabog talaga ang dating mainit na unity. Pero sabi baga mga tugang ka mga nakaaging aldaw, si Presidente Marcos dapo day makikiaram dyan sa mga impeachment complaints laban kay Vice President Duterte. Diba? Pero kung matandaan nindo kan mga aminagi pang bulan last year, nagapapalitan bagay ini nin mga maiinit na mga pahayag. Abangan ta sa mga masunod kung ano ang magiging dalagan kapalaran kan Pilipinas. Bueno mga tugang, may report ali dyan sa lawas si Chief Jimmy Nasalita. DZGB, Malalauman sa gabos na oras. Chief Jim, good afternoon. Please go ahead. Yes, salamat Joshua. An advokasya mong pirbing pasiguro. Oho. Bigadapter ka ng PNR management. Nata. Pasiguro na. Ang PNR management pagabot sa safety protocols for aber ibuelta an operasyon kan train digdi sa Albay, Ligas, Pinaga, BC, Bersa. Naganda ko ginigay sa DCGB. Pwede. Pirming pasiguro. Abo ng mautro kan Philippine National Railways naiguanin mga madidiskwido. Araw kan mga nagtalikod na aldaw naiguanan paganin mga nagbuwis nin buhay, aksidente, inbuelto an mga biyaheros, mga residentes, harani sa release, kadaklan pinangyayarihan sa mga intersection o crossing nin PNR. Bilang panginot na lakdang igwang mga lugar digdi sa 3rd District na mga tinampong minakro sa release, hinarangan na nin trabisa, both sides kan tinampo.
na pwede mag-agi an ano man na bihikulos, apira sa motorsiklo, nagpipirit mag-cross, ialsa sa nabaga, portable, pag-ibong sariles. Digdi sa ligaw sa tinampo sa Sitio Greenfield, Barangay Gilid, Asin, Part kan Barangay Tuburan, may mga harang nangunyan, trabisa kan train pati. Nagkabirigla sa mga taga-barangay na nag-aragi as nagaharapot nata isinarakan piinaranong permanente o temporaryo. Naghanap din kasimbagan ng DCGB News, nagpa-share kita sa City Hall, sigon sa alkalde, temporaryo man sana ini. Nag-request na nin dialogue an LGU sa PNR kung ano ang mga safety protocols na kaipuhan ni comply kan barangay, may kinaraman sa safety kan mga pasahero sa train, safety kan mga minakro sa tinampo, as in safety kan mga residentes na yaon sa jurisdiction o bisinidad kan riles. In kaso ni igwani na mga bagay na day kaya kan barangay i-comply, handa ang LGU na asistiran ang barangay dahilan sa gigibo na intervention kan lokal na gobyerno. Halimbawa, kung maagi ang train, dapat igwanin personang in charge pa poraber mag-agi ang train sa intersection, dapat igwanin flagman both sides kan tinampo. Example na yan sa mga safety piga-apod tabi Joshua and iba pang mga requisitos, may isihan oras na mag-schedule na nin pakipag-meeting ang mga taga PNR sa mga opisyalis, barangay, opisyalis kan lokal na gobyerno, arog digdi sa ligaw na nag-request na nin meeting sa management kan Philippine National Railways, naghahalat na sana kan schedule kung anong aldaw, anong oras. Bati, dahi man ki maginibukan Chip Jim ta, sa indaman talaga yan. Correct. Bako man sana ini sa ligaw, magin sa ibang lugar da Banwa Syudad, arog man kani an pigigibukan PNR. Actually, digdi sa Legazpi, aloy na Chip Jim, digdi sa may barangay Peñaranda, aloy na. May Hinarangan na. Actually, may sarok nga ning porok dyan sa barangay Peñaranda na na-isolate. Dahil na sinda nakakabalyo kan release. Nag-aagi sinda, naglilibot na halin Peñaranda, malibot na sa Orosite, maluwas, Baryada. Amo, imbis na kuhan, so huruaran natural, malibot ngo, paano, nasa sinaraduhan. Oho. Yun na yan. Pasiguro pala. Advocacy yamin Dapat permi pasiguro. Talaga? Really? Jimmy Nasalita, DCGB News. DZGB, Malalauman sa gabos na oras. Yan pati mga tugang na PNR sa indaman, kumbaga may right sinda pagabot sa mga release mga tugang ta property po ninda yan. Digdi baga sa o duman palan sa ligaw, nagkudal naman kan mga release ta sabi nga ni Chip Jim pasiguro na daay nakimangyaring aksidente. Kay to mga manangad mga tugang halos sunod-sunod sa mga insidenteng naliligis kan train maligis ka kan train talagang deka dyan sa santohon mga tugang. Yan, pasiguro pala sabi ni Chief Jamie kudi kumusta daw kung igwala man ko tanin prior announcement patanid lamang na day nagkakirigkigan kudi siyempre property kaya ninda yan Actually nga digdi sa barangay Peñaranda mga tugang, Peñaranda kan Legazpi City, yaon baga digdi so sunduan kon ang biyay bakan tren kato Naga to Legazpi, yaon man digdi sa Legazpi so dulo mga tugang, yaon yan sa barangay Peñaranda, yaon man dyan nagkasarakay sa mga commuters, sa mga biyaheros na masakay sa tren istasyon. Yan, nakaaging mga bulan nagkudal naman po so PNR sa saindang riles. Sabi nga ni Kapitan Maffie Velasco kan barangay Peñaranda na isolate na nahapaan so pigaagihan kan puro 4 kan saindang barangay. Kaya sa mga residentes tabi mga tugang nagkukunyan naglilibot
Imbis na nga macros na sana duman sa may Riles, minalibot na Orosite, Malawas duman sa may Barriada. Hanggang sa kung magarin na katuda naman sana sa oral daw, taday naman kimaginibo, kinudal na. Di ba? Ang sabi ni Kapitan na Mafe Velasco, ora man maginibo ko di, makihuron sa PNR management na kung may mga development sindang planong gibuhon sa sindang property, sa sindang Riles, sa sindang istasyon dyan, at least makaisi ang barangay and ma-informaran ang mga residentes tangani dahil nagkaigwanin kumbaga siyempre sa iba mareklamo ta apektado ang oral daw na pagbuhay pag-agi-agi dyan sa lugar. At least kung may initial information na-informaran man ang publiko, di ba? Ngunyan, ta sa indang ayan, di man kitang magiginibong ngaya, kundi sundo sa nga kita sa pakihuron lamang. Mga tugang. Kaya, iyan po ang sitwasyon. Ta dyan sa Peñaranda, di tama siguro kung ano ang plano nagibuhon dyan sa estasyon at sa partikan na Riles. Pero ang sabi ni Kapitan Mafe, maray na maraot naging epekto sa inda, may maray, may maraot na naging epekto sa barangay Peñaranda kaya itong pagkukudal. Siyempre, inutunta sumaraot, naisulit sa rumpurok ninda, naglilibot na para makaagi, makaluwas. Siyempre, pag may emergency, siyempre, epektado man yan. Pero ang marayman ngaya, tasusog niya sa initial na sinabi sa kuya, likay man na may nagadaralagan sa Riles, pag nagdangadang na ang tren, may aksidenteng minabalyo, nasasalpok kan tren. Diba? Iyan ang duwang sides dyan sa barangay Peñaranda. Pero ang good news mga tugang, sa pakipaguron ko kay Kapitan Mafe Velasco, marinapon sa mga nagadangog dyan sa barangay Peñaranda, lalo na itong sa mga nasa harani sa Riles. Ang sabi ni Kapitan Mafe Velasco, sa barangay buda so PNR, dahil man sinda ni napagurunan na magkakaigwanin demolisyon o papaharalion po mga tugang sa mga naka-star dyan sa barangay Peñaranda, harani sa Riles. Dahil kiarog ka na hururon as of now sa ngunyan. Kung di ang pakihuron da po kan PNR sa barangay na kumbaga sa mga residentes dahil na mo na magkaigwanin mga anong iniapod kayo ni pagpapahiwas kan sa indang harong ngaya na makakaantos duman masasakop itong kumbaga considered as danger zone na pag-agihan kan tren o makaharanihon ka na duman sa Riles. Yeah, pero demolition and pagpapahali dahil pakiarog da po ka na nagbubutwa na hururon. Pero ang pakiulay dahil na mo na magbagtak nin mga dagdag na estruktura harani sa may Riles dyan sa barangay Peñaranda. I don't know sa ibang mga barangay and ibang mga munisipios na pigaagihan kan Riles. Diba? Tagari kung matandaan kan last mga 2 weeks ago nagkaigwa ki safety summit sa PNR pigpaara pod sa mga LGUs and barangay na igwanin nagaaging Riles. I don't know lang kung anong napag-urunan dumantabi mga tugang. Ayan pala ang sitwasyon dyan sa Ligao and nainot naman digdi sa barangay Peñaranda. Kaya so mga nag-i-star po sa Riles, iringat-ingat kita mga tugang nasa pagpreparasyon man da sa PNR sa pag-resume kan biyahe haloy man bagang bulan na nawaranin biyahe sa tren after ketong uminagi so bagyong Christine digdi sa Tuya dahil na nakapag-operate sa train and parte siyempre kan mga protocols reparohon nda sa mga Riles kung nasa maray pang kondisyon bago magpadagos kan sa indang pagbiyahe. Maray na hapon kay Sir Alvin Owie. Chapsoy ngayang masarap na ulam Sir Joshua. Condolence po sa pamilya ni DJ Toyang, buda ni SM Sugar Asuka. Rest in peace DJ Toyang. And maray na hapon kay Sir Basilio Borlagdatan Jr. Taod-taod mga tugang maipapadango ko sa indong audio material
may kinaraman duman sa naging desisyon kan mayorya kan mga miyembros kan House of Representatives sa pagboto nin yes, pabor sa impeachment kay Vice President Sara Duterte. Para mientras, ang oras niya to alas 4:38. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo. Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas.
Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape Asin Barretang Agraryo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Iba na lugod sunapindot ko. Sorry. Bueno mga tugang, welcome back sa programang Bicol Target Afternoon Edition. Sa giraray po sa pangaran ni Sir Pio Fernandez. Ako po si Joshua Bino, ang sa indong kaibahan ngunya na pagkahapon. Dagdagan ta ang report, tali dyan sa lawas. DZGB, malalauman sa gabos na oras. Diyan kita mga tugang sa Premier Distrito, Can Albay, si Sir Jomar Bien. Sir Jomar, good afternoon. Salamat Joshua, maray na hapon sa mga palantabay sa dagdag na bareta, mapasarman nin resolusyon ang Sanggunian Bayan kan Bakakay na siring sa resolusyon na ipinasar kasudma kan Sanggunian Panglungsod kan Tabaco na nagahagad o magahagad kay Presidente Marcos na ikonsiderar na ibalik sa General Appropriations Act o pundo para sa mga programa o proyekto ni Congressman Edsel Agman sa Banwaan kan malilipot na hidarali durante kan mga deliberasyon na ang kongresista day nakakatindir asin nasa paghilang pa. Ini ang kinumpirmar kan saro sa mga miyembro kan Sanggunian Bayan kan malilipot. Susog sa matapos na makumpirmar niya na nakapagpasar naman palan ang Sanggunian Panglungsod kan Tabaco kan siring na resolusyon. Susog sa source kan DCGB News na ang malilipot iyuan na nawaran nin almost 300 million pesos na pundo. Kasabay kan iba pang mga lokal na gobyerno digdi sa Premier Distrito kan Albay matapos na takrason kan ibang mga kongresista itong pondo na ipig tatagaman ni Congressman Lagman para sa 2025 digdi sa First District kan Albay. Dahil pagkakataon pating depensahan ta, dahil man siya nagkatindir ta naghihilang. Iyon na nga ni ang problema. Ngunyan, nagluluwas na supig po digdi na municipal building digdi sa Barangay 3 na ililipat baga digdi sa Barangay 3 kan malilipot ang municipal building sa mas dakulang lugar, sa mahiwas na lugar na purchase kan lokal na gobyernong daga. Naka-phase 1 sana, so mga pundasyon sana ang naggibo. So pag-clear, pagpakaripasan na kang lugar, area, kabasang bagay ito.
ayos na ito sa napundoan, taigwana ko ta pala na nakataltag na pundo, every year magdadagdag iyan para sa sunod-sunod na phase para matapos ang municipal building. Auta, nadali. Ya, sundo na sa napalan sa mga dagang makapatindog kiposte. Ganda. Namansan na sa phase 1. Kunday paunra ni Presidente, nasayang na so nainot na pundo. Wala na. Wala na yon. Kaya susog sa inda sa aga sa regular na sesyon, mapasar sinda ni resolusyon na maghahagad kay Presidente na ikonsiderar ang bagay na ini. As in, ibalik ito dahil ang tadakulang bagay iyan para sa development kan Banuaan kan malilipot. Haloy-haloy na ang Banuaan kan malilipot, naghahanap nin lugar, asin nin pundo para makapagpatugdok nin bagong edifisyo. Dahil ta sa dayuton mananggad bakasanaan lugar ang area kan sa indang municipal building, dahil mabugtakan kan ibang mga opisina, alagad mabuyukot ang iguana, naon siya pa dahilan sa hinali sa pundo. Dahil lang kay ni kaipuan ng gadinda na magapilar sa Presidente, tabaka man lamang siring man kanapilasyon kan syudad kan tabako, and nagtutubod ako na baka iuman ang gibong kan iba pang mga LGU digdi sa 1st District in Albay, may rakang kang Presidente ikonsiderar ito, tabaka nga nila mga ide aram kang Presidente na araw kay ito ang nangyari. Ipapaabot nila sa Presidente na araw kay ito nangyari na sa mga priority programs and projects ni Congressman Edsel Lagman para sa 2025 tinakra sa budget, tangani na papaisyonin da Presidente, tabaka lamang ikonsiderar mahirakan pakagananin pundo para madagosan mga importanteng programs and project kang kongresista na para sa 1st District na ngunyan nagadana. Ang tabako so 400 million worth na mga programa ang hinalian ki budget. Sabi di ka nakaulay niya to sa Sanggunian Bayan kan Malilipot, almost 300 million worth man na pundo ang natakras, asin daina malalawos ang mga project na yan, kaya kay puan talaga na mag-apilar sinda. Yan sabi, Joshua, ang mga dagdag na barata, Jomar Bian, DCGB. Salamat Kuya Jomar. DZGB, malalauman sa gabos na oras. Bay na mga tugang, sige daw, tistingon man ang gadaw ni Presidente Bongbong Marcos na mapaunrahan ang magiging request na iyan, nainot na po sa Sanggunian Panlungsod kan tabako, sunod so Sanggunian Bayan kan Malilipot, na maibalik mga tugang sa mga nagkatarakras na budget kay Congressman Edsel Lagman na dapat kuta na gagamiton sa mga priority projects sa Premier Distrito. Diyan palan sa Malilipot, sa aking pinakamamahal na bayan, bayang Pinagmulan, halos 300 million mga tugang sunawara na dapat kuta na gagamiton sa pagpapatugdok nin bagong municipal building. Ang istorya po kaya mga tugang, ang Malilipot talaga, haluyo ng panahon na naghahanap nin mababakal na espasyo na lote para magkaigwanin panibagong municipal building. Tatso sa inda po na munisipyo, kumbaga sadit na para sa naghihiwas na pangaipo and transaksyon kan mga taga Malilipot. Mabuyo ko ta ng matawan, mapunan ang proyekto na magkaigwa nin bagong municipal building o sundo sa napalan mga tugang sa pagpapalinig kan lugar dahil na may pagpapadagos tawara ng budget na maabot ta natakras na ta kan mga nakaaging bulan na may mga sesyon an kongreso mga tugang dahil man dapo pala naka-atendir si Congressman Lagman dahil sa mga health concerns ta naghihilang kay Rakman natakrasanin budget
Dahil naman siyempre natawanin tsansa na maipaglaban, wala man siya duman. Tamala, may piglalabanan na hilang. Ngunyan, iyon na po yung lakdang kan mga local government units na apektado kan pagkakatakras nin budget sa nasabing congressman kan Premier Distrito kan Albay. Nainot na su LGU Tabaco na nagpasa nin resolusyon mga tugang nangangapunan sa presidente na kung mapupwede maibalik ang budget kan para sa priority projects digdi sa Premier Distrito kan Albay. Pero inda kung ano ang maging response kan presidente tabati so General Appropriations Act so GAA for 2025 aprobado na inda kun para noon iyan kung halimbawa pa uyunan kan na presidente inda mga tugang kung anong maging pasistema kung papara noon iyan na maibalik matawan giraray nin pundoan para sa Premier Distrito kan Albay. Takahirak man tabi mga tugang naapektuhan sa mga LGUs na may mga priority projects arog kaining sa malilipot. Itong bagong municipal building sa GAA mga tugang, igwada pala, nag-istorya ni Kuya Jomar, taon-taon may iaalokar para sundo sa matapos itong bagong munisipyo. Kundi paano kaan, dahil na nga ni talaga mapupuunahan na maski lamang may tumindog na mga poste. Wala ng pondo. Mag-aasa kita sa kung ano ang maging kasimbagan ni Presidente Marcos. Oras ng LGU malilipot, magkaigwa naman mga tugang nin resolusyon na ngapunan sa presidente na matawan giraray nin budget ang malilipot and ang subudget para mismo sa Premier Distrito kan Albay. May oras pa man kita mga tugang padamog ta sa indo ining porsyon kan naging diskusyon ka sa bago sa House of Representatives may kinaraman sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. They as provided for in our additional reference of business a verified impeachment complaint against Vice President Sara Zimmerman Duterte has been filed by at least 1/3 of all the members of the House of Representatives on February 5, 2025. Mr. Speaker, for the record, may we inquire from the Secretary General the total membership of the House as of today, February 5, 2025. The Secretary General will please respond. Mr. Speaker, as of the present, the total number of members of the House of Representatives is 306. The Majority Leader is recognized. Mr. Speaker, may we inquire from the Secretary General how many members of the House verified and swore before him the impeachment complaint? Secretary General, please respond to the query of the Majority Leader. Yes, Mr. Speaker. Pursuant to Section 14, Rule 4 of the Rules of Procedures, in impeachment proceedings, the total number of House members who verified and swore before me this impeachment complaint is 215 House members. The Majority Leader is recognized. Mr. Speaker, may we know what is 1/3 of the total number of the members of the House? The Secretary General will please respond. Mr. Speaker, 1/3 of the total number of members of the House is 102. The Secretary General has responded to the query of the Majority Leader. The Majority Leader is recognized. Mr. Speaker, for the record, in consonance with the Constitution on Article 11 on accountability of public officers
particularly Section 3, Paragraph 4, and pursuant to Section 14, Rule 4 of the Rules of Procedure in Impeachment Proceedings, which provides as follows. Section 14, endorsement of the complaint resolution to the Senate. A verified complaint resolution of impeachment filed by at least 1/3 of all the members of the House shall constitute the articles of impeachment. And in this case, the verified complaint resolution shall be endorsed to the Senate in the same manner as an approved bill of the House. Considering that the Secretary General has certified that at least 215 members of the House of Representatives have verified and swore before him the said impeachment complaint against Vice President Sara Zimmerman Duterte, and consistent with our rules, I move that the Secretary General be directed immediately to endorse the same to the Senate. There is a motion to direct the Secretary General to immediately endorse to the Senate the impeachment complaint, having been filed by more than 1/3 of the membership of the House, or a total of 215 members. Is there any objection? The Chair hears none. The motion is approved. The Secretary General is so directed. The session is suspended. Now, yan mga tugang, so porsyon kan nagin ururon kasubago sa Kongreso. So, salado po kan Kongreso, pig-impeach po ninda si Vice President Sara Duterte, and itong kopya kan sa indang desisyon papadarama ninda sa Senado. Yan po mga tugang na mainit na diskusyon pinag-urunan ngunya na pagkahapon. Bueno po, salamat kan sa indong pag-antabay. Ako po si Joshua Bino, masunod na ang Bareta alas 5. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target.